Anda kembali bersama kami masih dengan Ibu Retno dari BPOM dan juga Ibu Dia dari BNN. Saya kembali ke Ibu Retno. Bu Retno, ini tadi kalau kita lihat memang harganya murah ya. Tadi Bu Dia juga kita bisa mengatakan mungkin nggak sih ini dikatakan dengan narkoba jenis murah karena harganya yang begitu murah yaitu Rp50 saja untuk satu butir. Nah ini kalau kita lihat memang apakah karena mudah didapat hingga atau tidak perlu resep dokter sehingga ini disalahgunakan? Ya justru itulah. Obat ini sebetulnya tidak apa-apa kalau normal-normal saja. Kalau normal. Tetapi kan banyak orang kemudian mencari uang dengan menjual obat ini kepada anak-anak yang kemudian menyebutnya mereka itu ada yang bilang pil koplo lah, dextro lah. Nah, itu yang dia promosikan untuk dipakai. Jadi ini juga ada kaitan dengan semacam jaringan gitu. Oke, nah tapi ini biasanya di kalangan menengah ke bawah karena harganya juga tidak mahal. Tidak mahal. Nah, jadi ini mengejar menengah ke bawah. Ibu Dia, ini kalau dari tanggapan ataupun temuan-temuan dari BNN terkait dengan ini apa sih dengan dextro ini sejauh ini? Jadi ya ini yang tadi saya katakan ya bahwa sementara yang kalau di lapangan ini ditemukan di mana seharusnya tidak berada di situ, kita memang ada satu direktur yang memang mengurusi tentang pengamanan prekursor ya, artinya obat-obat yang memang harusnya ada di medis. Cuman dia akhirnya lari bukan ke medis gitu ya, kayak ketamin dan contohnya semua itu tentu ini akan ditangkap. Cuman saya memang tidak membawa data ya berapa jumlah tangkapan apapun yang terkait dengan dextro, tapi di salah satu di deputi pemberantasan itu memang selalu melakukan operasi termasuk juga pada zat-zat yang memang dianggap itu seharusnya medis tapi dia bukan berada di tangan yang benar begitu. Nah, tanggapan Anda dengan harga yang murah dan tidak perlu adanya surat dokter untuk mendapatkan pil ini ataupun obat dextro ini juga salah satu membuat akhirnya dextro ini masih dikonsumsi oleh masyarakat. Kalau pengalaman saya sendiri ya sebagai dokter, memang waktu saya di puskesmas saya menganggap dextro ini memang obat yang cukup baik ya, khususnya mereka tadi yang dikatakan yang mereka batuk kering gitu. Jadi kalau kita manfaatnya sebenarnya banyak gitu ya. Tapi karena yang namanya pecandu, khususnya pecandu itu awalnya pasti coba-coba dulu. Dia merasakan sesuatu yang ternyata setelah saya minum ini kok saya merasakan sesuatu sensasi, dan kemudian ini digetok tularkan lah kepada peer groupnya begitu ya. Jadi ada peer pressure-nya tadi ditawarkan lah ke teman-temannya mulai untuk mencoba obat ini. Tapi kalau secara klinis ya ini sangat bermanfaat sebetulnya untuk pengobatan dengan dosis yang benar tentunya ya. Kalau tidak salah ya 15 mg kalau nggak salah ya, dosis 10 sama 15 mg itu dengan satu kali minum. Ya, jadi sebenarnya bagus. Dan yang kita takutkan juga karena dextro tadi seperti dikatakan oleh Bu Retno itu juga dicampur dengan zat-zat lain, ya ini juga bisa terjadi zat yang lain juga akan bersinergi memperkuat efek dari dextrometorphannya sendiri gitu. Nah, Ibu Retno sejauh ini adakah memang yang beberapa atau zat-zat yang bisa membuat dextro ini hingga akhirnya fungsinya jadi lebih banyak lagi, dalam arti kata yang seperti membuat mereka lebih euforia atau lebih yang kalau kita lihat tadi lebih halusinasi seperti itu. Sebetulnya dextronya sendiri itu yang bikin begitu. Dextronya saja sudah bisa membuat seperti itu. Tidak usah dicampur dengan yang lain. Kalau yang di luar negeri terjadi itu sirupnya dextro itu mereka campur di tempat penjual minuman-minuman itu. Tetapi yang menyebabkan meninggal kalau tidak salah yang ada di dalam alert WHO itu karena dextro itu mengandung L-metorfan. Ini kan dextrometorfan. Ada lagi yang pemutar bidang polarisasi yang ke kanan itu. Ini dextro yang ke kiri ya. Yang ke kanan itu namanya L-metorfan. Itu narkotika. Oke, hanya beda sedikit, tapi kenapa ini juga tidak dimasukkan ya? Karena bentuknya terlalu ringan. Karena stabil sebetulnya. Dextro itu stabil bentuknya, dia tidak mudah menjadi levometorfan. Jadi maka dextro ini diperbolehkan untuk medis sebagai penekan batuk dan tidak masuk ke narkotika karena sebetulnya adiksinya tidak terlalu besar. Yang metorfannya, levometorfannya ini dia punya sifat narkotika. Narkotika yang cukup besar. Nah, ini di Jakarta ataupun di provinsi-provinsi mana sih sebenarnya penyebaran dari dextro ini? Kalau melihat surveinya di BNN itu seluruh Indonesia. Seluruh Indonesia. Paling besar di mana letak di kota-kota besar? Kota besar ada, tapi kota di luar Jawa kebanyakan. Kota di luar Jawa? Iya.
Kalau di Jakarta, Di Ibu? Jakarta Di Jakarta juga ada, ya, tapi jadi lebih dia kecil. lebih kecil dan itu memang pada Kelas benar-benar bawah. yang kelas bawah ya yang menggunakan ini. anak-anak. Jadi memang mereka Jawa adalah- Barat banyak. Jawa Barat paling banyak. Kenapa, Ibu? Ya saya tidak tahu. Nah, Sampai kalau- dinas kesehatannya nah, bilang dia. itu KLB. Jawa Barat ini Jawa Barat menjadi salah satu yang paling banyak mendapatkan dextro ini. Mungkinkah seperti itu? Ya, jadi Jawa Barat tuh bukan cuma dextro juga ya. Saya ingat tuh ada satu zat, ada satu psikotropika yang namanya alprazolam Ya, itu yang juga. juga ditarik. Itu juga Jawa Barat paling tinggi. Sebenarnya karena Jawa Barat itu Paling banyak populasinya tinggi, 43 juta dibanding dengan Ya, betul. tempat-tempat lain. Jadi kalau prevalensi penggunaan zatnya memang juga Jawa Barat. Walaupun kalau yang tertinggi dari ranking itu DKI Jakarta, tapi prevalensinya. Tapi karena penduduknya lebih kecil dibanding Jawa Barat, ya pastinya akan lebih besar kalau dihitung memang prevalensinya tinggi, tapi jumlahnya lebih kecil. Populasinya di DKI lebih kecil. Dari Barat walaupun nomor 3 atau 4 kalau nggak salah, cuman populasinya besar sekali 43 juta. Jadi itu yang menjadi sasaran empuk makin banyak. Nah, ini kan yang mereka adalah mengincar kalangan bawah. Ini biasanya usia berapa yang menggunakan dextro ini? Menyalahgunakan dextro ini? Anak-anak SMP. Anak SMP sudah memulai ini. Kalau dari BNN juga menemukannya Ya, seperti itu? anak-anak SMP. Jadi saya kebetulan kita dari yang saya dapat laporan dari beberapa panti rehabilitasi yang milik BNN itu rata-rata mereka yang masih SMP gitu. Masih SMP sampai SMA kelas 1 2. Jadi benar-benar anak-anak remaja yang baru coba-coba yang tadi seperti Bu Rota katakan, orang bilang ini pil koplo loh gitu loh, seperti itu. Jadi yang mereka dari mulai dengan eksperimental dan rekreasional lah untuk senang-senang begitu. Nah, ini kan kita bisa menyatakan bahwa ini adalah penyalahgunaan dari dextro yang seharusnya menjadi obat yang aman untuk penyakit batuk dan flu, ternyata digunakan untuk obat-obat ya bisa dikatakan sedikit terlalang karena menyebutkan halusinasi dan euforia jika ini berlebihan. Nah, kalau dari kita lihat Ibu Retno, ini sebenarnya seberapa sih kalau kita lihat takaran yang tepat ya untuk diminum ataupun kita harus memintanya seperti apa agar aman ini? Kalau digunakan seperti yang ada di dalam aturan pakainya, itu sehari 3 kali 1 tablet. Ya, maksimum 6 tablet kalau orangnya dewasa dan mungkin dia badannya besar. 2 tablet 3 kali. 2 tablet 3 kali. Ya. Oke. Tapi tidak 1 kali 10 tablet gitu. Oh, 1 kali. Yang paling Bahkan tidak 20 tablet. 20 tablet seperti yang ya. tadi pasiennya. Oke. Sebesar apapun paling tidak maksimal adalah 2 tablet untuk sekali minum ya, Iya. tidak 20 tablet. Tidak. Baik, kita akan lanjutkan Bu Retno dan Bu Dian di dialog ini dan pemirsa kami akan kembali sesaat lagi.